Yexus ntag tus koj na. Muaj lub tsheb Yexus thiab. Muaj mas. Qhov koj ces lawv sau cov koj yog ntawv os, ntawv cov niag plaub daj daj xwb os, qhov koj na cov ntawv plaub daj os, mas nws sau hais tias qhauv les. Tsuj tsuj khawv qab yam ntuj tuaj tiag. Khawv tso koj koj ntoo tsis tshav ua koj. Lub qhov khawv yam no kuv koj ces wb tsis pub leej twg tuaj khawv li yog na. Khawv lug. Mus tag nrho, mus tag nrho. Nab nyiaj los saib puas muaj nyiaj os. Tsis muaj yog. Khawv tej poom no coj mus muag thiab tau nyiaj no yog. Saib plab puas tshuav, tshuav ib lub yog. Ib qho no. Yog na, khawv qhov yam li wb no xwb tau noj sab yog. Leej khawv yam khawv cov. Cov yoov no coob ua. Khawv cov ntawd los mus kawm yog. Ha, khawv cov ntawd mus kawm yog. Khawv qhov yam, khawv nyob tsis tau khawv kaus poom, khawv cov ntawd mus kawm, khawv kaus poom lub. Koj ntau, koj tsis khawv ntau kuv pub koj siv muag lawm. Kuv hais rau koj paub yog, ua cas tiam no yus txoj hmoov phem phem tas zog. Ib sij huam xwb lub neej txom txom nyem, yus niam yus txiv quav quav yeeb, sib nrauj sib tso tag ces tso yus ua ntsuag ces hnub no thiaj li tuaj nyob ntawm lub niag qhov khawv yam no khib nyiab no khaws khib nyiab no xwb. Es ua cas koj ne ho los txog qhov no thiab? Koj puas paub, kuv lub txiv neej, kuv ces thaum xub kuv nyuam tsab muab pluag, mus ua es los pav ces mus ua xauj cov tsheb, ces peb nyuam tsab muab pluag ntxig peb mus txog tod ces peb mus loj xov los tej qaib tej os nyob ntawm kev, tej nyuj tej twm nyob kev peb muab nrau ces khaws nrau khaws nrau khaws rau saum tsheb coj mus muag na ha. Koj them mus ntawd ntag, coj them nqi xauj tsheb lawm. Muab mus ces lawv ntes tau ces lawv npuaj ces tsheb los poob ho tsis muaj nyiaj them lub tsheb ces koj mas nyob tau khiav tuaj nyob khawv yam los. Koj thaum phem koj, koj muaj nyiaj los yog? Mas ncaj koj phem los? Yog koj phem zog lawm. Koj thaum phem phem koj mas koj muaj nyiaj na. Koj ua niag phem tas mus tom tej pom luag tej ub tej no cia li mus nyiag mus tso rau hauv tsheb, los tsis muaj nplua xwb mog. Khawv yam no ntag, puas nyuag khem na? Tsis, tau thaum ntawd kuv tawv mus ntawd na, cov tsheb txuas kuv pob tag nrho. Koj pob tag nrho hom tsheb ntag. Txuas tsheb tag nrho, lawv tsis tau tsawg lub tawm no ces kuv twb pob tag nrho li. Puas yog? Tej tub lawv tsis tau sau npe kuv twb paub. Kuv twb paub thiab. Yog li, muaj Hmoob ib lub tsheb nres pub pem. Wb khaws khib nyiab mus txog pem pliag koj sim mus qhia wb zog. Kuv tsis tau paub, kuv xav mus paub cov tsheb no na, ces kuv paub. Ua no thiab tau khib nyiab tsawv thiab ces wb coj mus muag seb puas tau nyiaj noj mov me ntsis yog. Kuv tseem khaws tau tsawg, koj tseem khaws tau tsawg ces ob peb lub ntxiv zog. Ces wb mam mus pem. Cov no mas txhob lam maj khaws na, mas wb mus pauv seb puas tau laib nyiaj, yog laib nyiaj no ces wb coj nyiaj mus yuav mov noj tso. Tho, yog no es koj hais lub no yog lub dab tsi no mas yog? Lub no, lub no ces txawm yog lub tsheb no mas. Lub tsheb no, yog no na, qhov no ces lub tsheb os. Yexus, Yexus ntag tus koj na. Muaj lub tsheb Yexus thiab. Muaj mas. Thaum koj koj mus ntawd ntag yog. Saib tsheb xwb ces txawj tag nrho li. Koj puas paub ntawv? Ntawv, ntawv kuv tsis paub. Koj tsis paub thiab? Ntawv xwb mas kuv paub. Kuv paub, kuv paub zoo heev. Yog li ces koj tseem los nyem qhov no kuv mloog. Koj puas yog? Koj ces lawv sau cov koj yog ntawv os, ntawv cov niag plaub daj daj xwb os, qhov koj na cov ntawv plaub daj os, mas nws sau hais tias qhauv lem no. Lem no. Qhauv lem no. Qhov tom no no ces yog lawv hais no na chom na. Qhov tom no mas lawv hais tias qhov laj lij daum no. Yooj yim tau mus no mas. Kuv ces puag thaum kuv txawm tsis tau khaws khib nyiab yog, kuv yog ib tug xwb a cas qhia ntawv. Tab sis tom qab ntawd xyov ua cas kuv cia li los mus khaws khib nyiab lawm. Ua tho, es cas muaj ib yam dab tsi tawm ntawd, xiav xiav ntawd ne. Xiav dub dub no. Ua, yav no ces txawm yog yav nws lub qhov quav ntag mog. Lub qhov quav. Ua, xiav lus yog. Ua, xiav lus no yog txaij ua tiag. Ua cas dua dua. Ua, cov koj cov quav ntag mog. Quav ntag. Koj tsis qhia kuv cov quav quav thiab. Koj yam pub tas yus. Koj, kho qhov yam ces wb yuav pab yam mus tsev xwb. Kho nrad cov plig tsis le noj. Koj ua ub tsom no thiab nws txob tsis noj tas tshaib plab tag no. Lawm nrad mus kho qhov yam dua. Tom no.